Os oes gennych chi neu rhywun rydych chi'n gofalu amdano alergedd neu anoddefiad i laeth, wedi'i, cramenogion, pysgod neu folysgiaid, dylech chi byth gymryd yn ganiataol bod bwyd sydd â label figan yn ddiogel i'w fwyta. Dydy label figan ddim wedi'i ddiffinio mewn cyfraith bwyd, a dydy o ddim yn label diogelwch bwyd. Gallai'r alergenau hyn fod yn bresennol mewn mannau a ffatrïoedd lle mae bwyd figan yn cael ei baratoi, ac felly gall croeshalogi ddigwydd. Mae bwyd sydd â label rhydd rhag yn rhoi sicrwydd nad yw'r cynnyrch yn cynnwys yr alergen dan sylw. Mwyn defnyddio label rhydd rhag, rhaid i fusnesau roi prosesau llym ar waith i wneud yn siŵr nad yw alergenau penodol yn bresennol mewn bwyd. Ond, does dim rhaid dilyn y prosesau hyn i ddefnyddio label figan neu label cynnyrch planhigion. Mwyn cadw'n ddiogel, dylech chi ddarllen yr wybodaeth am alergenau a'r fwyd sydd â label figan rhag ofn bod yna ddatganiad fel gallai gynnwys. Bydd hyn yn dangos i chi a oes perygl o groeshalogi a'ch alergen. Dylech chi hefyd ddeud wrth staff am eich alergedd neu'ch anoddefiad cyn archebu mewn bwytai a chaffis. Mae hyn yn golygu y gallen nhw wneud yn siŵr bod y pryd rydych chi wedi'i archebu yn rhydd rhag eich alergen ac yn ddiogel i chi ei fwyta. I gael mwy o wybodaeth, ewch i food.gov.uk/bwyd-vegan.